Fiagã. Tsamigã. Fiagã kpesekpesea la. Tsamigã. Nɔ anyi. Le yɔm be mava. Ɛɛ. Yi nave ɖe gbeƒã ne fiadu sia me ƒe dukɔwo bena anyigba ɖe sia ɖea, etrɔ zu fiatɔ. Ame sia ame si dzi la da agblea, ele be wòakpɔ ŋdo ŋgɔ eye mahaya anyigba ƒe akpa aɖe na wo. Ne woda agblea vɔa, agblenukuawo katã ƒe mama mea, ela nye fiatɔ. Enyo mele to dzi. Mlɔeba, srɔ̃ɖeɖe kɔnu aɖeke mava eme le fiadu sia me ne fia meda asi ɖe edzi o. Edzɔ dzi na fiagã. Ye ma. Ŋutɔ hã nyemablo o, menɔ mɔ kpɔm na nu siawo xoxo. Kalẽtɔe nènye vavã. Kpɔe ko be va eme. Fiagã. Tsamigã. Ŋusẽtɔ kekeake nènye. Wò ve mele du sia me o. Fiagã nyemablo o. Tsamigã. Nèsẽm ŋutɔ. Tsamigã. Kpɔe ko be va eme. Nane mayi ne woaɖo ga. Nuka gblɔ dua le? Fifi fiagã ƒo nuƒo ŋutɔŋutɔ ya. Nu sia mele mɔ kpɔm nɛ xoxoe. Medzi be nayi nava ɖo ga sia. Ẽ? Na ame sia ame si le fiadu sia mea wòase. Medzi be nàɖo ga nyuie ɖe, ẽ, nàɖoe nyuie. Nèle sema, elabena nyati sia, nyati vevi aɖe wònye. Gblɔ na dukɔa bena, agblenyigba ɖe sia ɖea, etrɔ zu míaƒe fia gãtɔ. Eye ame sia ame si di be yeade agblea, ele bena woava fiagã gbɔ eye fiagã ŋutɔe la haya anyigba sia nɛ. Nèle sema? Ẽ, Tsamigã. Le agbleŋkpɔ ɖeɖe vɔ megbea, agbleŋkpɔa ƒe akpa ma mea, woɖo la tsɔe va na fiagã. Nèle sema? Nèle se nyuie ɖea? Mlɔeba, mlɔeba, srɔ̃ɖeɖe kɔnu aɖeke makpɔ me vava le fiadu sia me nenye be fia meda asi ɖe edzi o. Nya siwo megblɔ ame kɔ nɔ nyuie. Ɛ̃, Tsamigã. Gbeƒãɖeɖe vevi ɖe nye esia. Esia ta medi be nàɖi tsa dua me, nàƒo ga sesẽ eye nàgblɔe sesẽ na ame sia ame wòase le eƒe to me. Eme kɔa? Nèsee nyuie ɖe. Enyo, ɖe zɔ nàyi zi ɖeka. Ƒo ga na ame sia ame nese. Ele veviɖe ŋutɔ. Dzo yi. Mía dedukɔwo mi ke to miase loo. Ɛɛ, xɔlɔ̃nye, ese siawo gasẽ ŋutɔ loo. Womate ŋu wɔ dɔ. Ɛ? Ɖe asi kpɔ nya ma. Kpɔ medze sii fia nyuie o. Mɔnukpɔkpɔ bubu aɖeke mele mía si le nya sia me o. Enu mele mía ƒo nu o. Gake nu sia menyo o ɖe. Ɖeko míawɔ ɖe edzi va mídzo kpoo. Uka. Aka. Nu ka ta nèle nye kpɔm nenema? E, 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 nu ka nye ma kpɔm mele? Alo nye ŋkuwo le nye fluma? Agble yi nèlea? Abe ale si nèle kpɔm enea, agblemɔ dzi mele ye. Nyawa, trɔ va. E, wò nu wɔm dana. Gake, e, ɖe nèbia gbe le fia gbɔ hafi ɖo ta agblea? Nyemawɔ nu sia kpɔ gbeɖe o. Nèkpɔa, mele be mabia gbe le fia aɖeke gbɔ hafi mayi nye ŋutɔ nye agble o ɖe. Ye kpɔna dzinye. Ɛ? Ye kpɔna dzinye. Mekpɔe, gake na matrɔ biɔ ne maka ɖe edzi nyuie. Alo ɖe wò towo ku eye wotu kaka koe? Mese se yeye siwo fia do le dua me oa? Le be le agble. Nèkpɔa? Ese maɖo ta mawoa? Wodo wo na ɖɔɖɔenɔwo abe wò ene. Menye na nye o. Enye menye ɖɔɖɔenɔa? Ekpo dzi ke hɔ̃ vie nènye. Enye menye ɖɔɖɔenɔa? Kpɔ na magblɔ na wò. Anyo nam be manɔ agbe didi ɖe abe ɖɔɖɔenɔ ene, tsɔ wu be maku yakametɔ abe gbɔ̃tsu si wotsɔ sa vɔ na du legbe ene. Yakametɔe nènye, le be le agble yi. Ɖewomahi mele agbetsigbe kaka trɔ gbɔ tso agble si yi nèle me o. Ne medzo le afi sia fifi la, maƒu du ayi ɖe fia gbɔ be agblɔe nɛ. Yakametɔe nènye, hɔ̃vi. Medzo meyi fia gbɔ. Mikpɔe ɖa, ye ma. Ɖekakpui, efia le wò yɔm le fiasã me fifi lae. Kpɔ ɖa, wò ŋutɔ nèkpɔe be dzinye mevo o. Esia tae nagblɔ na wo fia be ne mewɔ vɔa mava kpɔe. Taflatse nyemate va gblɔ nya sia na fia o. Ɖo to nyuie. Tɔnye da agble le anyigba sia dzi. Nenema ke tɔgbuinyewo hã. Esia ta fia aɖeke mate ŋu xe mɔ nam o. Mɔnu ɖeka si dzi nàto akɔm dzo le afi siae nye be ne meku. Wo ka maka lé ŋku ɖe nua ŋu. Klɔe nyuiɖe. Mele klɔ nyuiɖe mama. Gake menye kple nyi le asia me yi ke. Asigbe si gbɔnɔa ye míayi le sia. Mm. Aƒenɔnye. Efo. Nane gbe ƒe nuɖuɖua wòanɔ tɔxɛ ɖe, ẽ, wòavivi nyuie ɖe loo. Efo, tukaɖa meli o, maɖee na wò tɔxɛ aɖe. Enyo, metu ta fiasã me. Enyo efo, ŋkekea nedze edzi na wò. Papa Noa he naɖe gbɔ va na loo. Mègavɔ̃ o, edze agbagba. Ewu nye dzɔlawo dometɔ ame eve hafi wova wui. Fiagã bubutɔ, afi kae wòkpɔ ŋusẽ tɔxɛ sia le kaka te kpe akɔ kple wò dɔla sesẽawo? Eƒe ƒome la xe fe ɖe nu sia ta. Dzɔlawo, mi ne miave wu yeƒe ƒometɔwo katã kpakple ame siwo la nɔ nublanui kpɔm na woa. Midzoe fifi lae. Afɔ netsɔ na mi. Medɔ nye dzɔlawo ɖo ɖa wò aƒe me be woakplɔ wò ɖetugbivia va wòanye nye ŋugbetɔsrɔ̃. Gake nègbe be womakplɔe va o. Nu kae na wò dzi sia be nàgbe toɖoɖo nye fiagã ƒe gbedeasia o? Fia bubutɔ, nunɔame aƒea me wuieve pɛ koe le esi. Ekema laku. Fia bubutɔ, taflatse kpɔ nublanui nam. Meɖe kuku, tɔ na mɔnukpɔkpɔ bubu. Tɔgbuiwò kukuwoe la na mɔnukpɔkpɔ bubu. Gake nye fiagã Uzɔ nadoa, nyemana wò mikplɔe yi. Minɔ te, minɔ te. Nye fia, fia bubutɔ, meɖe kuku na wò mègawɔ vɔ̃ ɖetugbivinye o. Mele klo dzi na wò, meɖe kuku. Mikplɔe nye xɔa me. Taflatse, meɖe kuku na mi, ɛ. Eo ɖetugbivinya, nye fia meɖe kuku na wò, mègaɖe mɔ nu sia wòava me. Mekpɔ mase nu le nuwò. Mikplɔe ɖe xɔa me ne tɔdzɔlawo. Fiagã meɖe kuku. Ewòe nɔ afi sia. Ne nàkpɔ ale si ye alinye gale agbe ɖa, nàɖo to ale si viwò la nɔ vivisese ƒe ɣli dom ɖa. Nɔ to dzi, mele atsi dzi ge ne viwòa fifi le yi la kpɔ. Oh! Nye fia, meɖe kuku, ɖevi fẽa, oh, lãfui, oh, oh. Ao, vinye dɔ na me, dze vinye ɖe kue. Oh, oh. Miawo nu. Nye ma ne mɔnu sia va mo. Vinye. Asi. Yakame kabli. Yakame tɔ. Kpɔ gbevu ya ɖa. Enu ma ma se na fisia kama na tsɔ. Dumi tɔ. Yɔ. Si nu tɔ ne yɔ. Yɔ. Vinye, oh, ɖe manya la. Oh, oh, vinye manya ɖea. Nu ke nye sia wɔm mi le? Oh, Miawo nu. Mebe miawo nu. Miawo nu. Ɖetugbiviwoa, mete nɔ nu. Miniti ʋɛ aɖe tete o. Aleke nàte ŋu mamɛ o? Awɔ ŋuti le akukua me ʋe ma. Milɔ yi miavi dziwo. Onye ka anyị ga-ekpesara mmiri erughị eru amagbu anyị o chinwe obodo lee Gods of the land, hear our cry. Gods of the land, hear our tears. Gods of the land, heal our land. Gods of the land, heal our land. Ne nenye dzɔgbadzoea, magaɖe gbe ade gbe me na ŋke o. Abalị chiejie, ụtụtụ chiefo, ihe na-ebe ka na-ebe, onye ka anyị ga-ekpesara? Mmiri eruru amagbu anyị o. Asị n'ọkwa n'udene kalaka na-agbasa ozu afọ nnene. Eo! Na ijiji na-enwere onye ọdụ na-esolu ijiji na-ananụ n'ini. Eo! Ọkwa efi na-enwela ọdụ na ọgwụ chi ya na-eburu ya ijiji. Eo! Nnene. Leke na ọjị. Ei! Bosu. Mía denyigba tɔgbewo. Nu ka tae miedzo le ɖuɖu sisi me ɖo? Miƒo nu na miaƒe dɔtsɔvia. Miƒo nu na miaƒe dɔtsɔvia. Asị na ijiji na-enwela ọdụ na ọ na-esokwa ijiji ozu na-ana n'iyi. Nye fiavi, mele tsɔtsɔ nam be ŋkeke ma wòava o. Nye lɔlɔ̃a. Megblɔnɛ na wò ɣesiaɣi be wò ne dzudzɔ yɔyɔ be fiavi. Yɔm be nye lɔlɔ̃a, edona dzidzɔ nam. Nye lɔlɔ̃a. Wò dzi nedze eme. Mègaɖe fu na ɖokuiwò o. Le madzidzi me, mebena le madzidzi mea, woaɖo Yelu fiadua ƒe fiavi tiatia ƒe srɔ̃. Akpe na wò nye fia, nye lɔlɔ̃a. Enyo. Melɔ̃ wò. Nye hã melɔ̃ wò. Eye medi be mawɔ nu sia nu ale be nàkpɔ dzidzɔ. Azɔ ɖe nèle didim be manɔ dzidzɔ mea? Mele agbe be mana nàkpɔ dzidzɔ. Ekema dzi ha nam. Oye mamo, oye mamo, Ahụrụ m gị n'anya. Ife gị asọgbugo m. Onye ma mụ. Onye ma mụ. Ahụrụ m gị n'anya. Ife gị asọgbugo m. Onye ma mụ. Onye ma mụ. Ahụrụ m gị n'anya. Onye ma mụ. Vinye. Tɔnye. Wò ŋugbetɔ srɔ̃ fɔ nyuia? Tɔnye, efɔ nyui ɖe hã o, eli nyuie. Akpe na wò kaka. Ke na ne wòava tsi fiasã me zi ɖeka. Kple bubu si meɖo na wòa, nye fiagã, tɔnye lɔlɔ̃a. Mexɔe se be tsi tre ɖe dekɔnuwo nu be míawɔ nenemae. Enyee nye dekɔnuawo. Wɔ nu si megblɔ na wòa. Mesee tɔnye. Taflatse, medi be madzo azɔ. Nàte ŋu dzo yi faa. Mi mese kpɔ bena ame vɔ̃ɖi ye wònye o ɖe. Nye evelia, nye hã metsaka ŋutɔ. Míaƒe fia yi nugbea, ame nyui aɖee wònye, dzi nyuitɔ aɖee. Togbɔ be menye ɖevi ɣemaɣi hã, meɖo ŋku nu siwo katã dzɔna. Gake nu ka tutue va dzɔ? Nye evelia, nyemenya nya si tutu magblɔ o. Tɔgbuiwo neve mía nu. Ye ma loo, nye evelia. Isi gwa obodo isi m ezula ori mana ịbụ eze ndị ori idebeghị nwa gị nyere wee magbuo m n'ọnwụ ehi na-enweghị ọdụ n'ụwa chi ya na chụrụ ya ijiji onye ga Fia nenɔ agbe tegbee. Fia nenɔ agbe tegbee. Nu ka mate ŋu wɔ na mi o? Fia bubutɔ, meva be mana nànyae be mele ɖoɖo wɔm be maɖe srɔ̃, eye nye ŋugbetɔ srɔ̃ae nye sia. Dɔ̃e viɖe. Te ɖokuiwò ɖe aga ɖe ɖetugbia ŋu. Enyo ɖetugbui trɔ viɖe makpɔ ɖa. Alo nya ɖe le asiwòa? Ɔ, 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 nye fia. Edzɔ dzi na wòa? Ɛ̃, nye fia, dzi le nye dzɔm. Azɔ nu ka ta le wɔwòm abe ame si le avi fam ene? Dzidzɔkpɔkpɔ ƒe aɖatsiwoe nye fia. Enyo ŋutɔ. Wòe nàte yi edzi ɖetugbui bubu si nàɖea? Esi zi, etrɔ zu fia ƒe ŋugbetɔsrɔ̃. Nàte ŋu dzo azɔ. Dzɔlawo, mikplɔ ɖetugbui nye xɔa me. Ɖekakpui wòe dzo yi. Eze na-eme n'igwe obodo na-emebizi igwe obodo isi m ezula ori mana ịbụ eze ndị ori idebeghị nwa gị nyere wee gbagbuo m n'ọnwụ ehi na-enweghị ọdụ n'ụwa chi ya na chụrụ